Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí aigguá onorar bái Shamsu. Toi añára ekkán Insaniyot TV channel or mazé video tuli dilam. Toi alhamdulillah, añárar uggwá bái Saudi Arab ottún. Toi ibar nam no hoito hoiye, kintu hás gorí zibáye sodka goijjé. Ó báiyain, hoddin aguwa ekkán mosjidor mazé motor háittálla ekkán video tulílle, alhamdulillah, uggwá báiye Saudi Arab ottún dase ekkán motor háitta diya, Allah bái uar dilor mazé hedayet rahamot donor zoriya, aijja e murubbi gín ekkán motor háitta faiye. Tóile só onora át tuli hondilla gorí dua gorér. Tóile ó báiyain, ére dase, ar uggwá báiye dase, motor hoor asé de, motor hoor ó modot goijjé ba. Te endilla onora yó dase, endilla motor hoor, endilla háitta dibálla zahár bica asé, héçe yó dase onora gorí faribá, óttu zibá lombor asé, yór mazé contact gorí ano. Ar please video gán share goró. Ibar nam no hoito hoiye, tóile hás gorí Insaniyot TV channel or wasita loiyóre, Mastor Nur Kamal sábor wasita loiyóre, iba mehénnot gorónor zoriya, aijja añárar ekkán mosjidor mazé ziyán niki murda, uggwá manúic moille dase, boi loi zade, íngila ekkán motor háitta aijja Insaniyot TV channel ottú fa giyé. Tóile hás gorí Insaniyot TV channel loi Mastor Nur Kamale mehénnot gorónor zoriya, hás gorí añí Shamsur wasita loiyóre dase aijja añárar ekkán mosjidor mazé motor háitta duri no fare. Tóile aijja añí mehénnot goijjé, Mastor Nur Kamale ze mehénnot gorónor zoriya Insaniyot TV channel or wasita loi, añárar mosjidor mazé dase ekkán motor háitta fa giyé. Tóile aró duwá bái bái dase modot goijjé de, ér bútore dui tán foijjonto, dase motor hoorore dam goijjé. Incállah motor hoore, incállah. Tóile zibáye diyé íballa añára dase bicí, onoráttu kúci laiggé né ze yián faiyó de? Toi onora yián dase yar age faiyó né ze? Tóile aijja yián har wasita loiyóre, Insaniyot TV channel or wasita loiyóre onoráttu fa giyé né ze? Toi zibáye diyé íballa onora dua goijjó na ze? Tóile hás gorí ekkená gorí dua gorí do na ze, huzur sáb. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم آمين. اللهم تقبل صدقة كما تقبلت من عبادك الصالحين. اللهم. اللهم تقبل دعائنا كما تقبلت من عبادك الصالحين. اللهم. Ya Allah pak, ya Rabbul Alamin, Allah, añára aziya nomaz foronor fore Allah mosjidor bútore onor dorbaror maze át tulli, hás gorí hususan Allah, zará niki añárar mosjidor maze manúic ókkolore dofon goríballa buli ore háitta dan goijjé, ai Allah, taráre, tarár mazi asé manar guná, ai Allah, Mastor Nur Kamal báiyor wasita loiyóre Insaniyot TV channel or torfóttun añára íbar wasita loiyóre ze háitta gán failam, íbar guná óite loiyóre zará dan goijjé, ítarar guná óite loiyóre beggúnor gunáre maf gorí do, ya Allah. Ya Allah pak, ya Rabbul Alamin, Allah, tarár sodkar usila loiyóre jonnator ala makam dan goró, ya Allah. Ya Allah pak, ya Rabbul Alamin, Allah, tarár Allah, bebsar maze, ai Allah, tarár ruzi rizgaror maze borkot nosib goró, ya Allah. Ya Allah pak, tarár zorurot asé, inore zodi onora modot gorí faron dóri añára beci onoralla buli cúkur guzar goijjum. Ya goijjón de yiánor maze añárar musolliyane keram ókkole beggúne onoralla buli dua gorér. Hás gorí hususan onorar hañse añára ekkán dorhásto gorir. E zinis ín onora añárare, onora Nur Kamal báiyor wasita loi, tóile añára Shamsur báiyor wasita loi, Mastor Shamsur báiyor wasita loi, e zinis ín failam. Mumor zindigir maze yó ze zinis ín añára onorar hañse dorhásto gorir, e zinis ín faiyum buli añára beci acá gorir. Tóile incáallahul aziz añára onoralla buli ore hár nomazor baade, hár nilla ze honó ekkán salatut tasbih de ze honó nomazor baade añára onoralla buli duar entezar gorir, añára dualla buli onoralla duar beci apil gorir. Tóile incáallahul aziz añára onoralla beci dua goijjum. Allah subhanahu wa taala onorare zedin niki dan goijjón, inor maze ei danore usila banaiyóre onora jonnatul ferdosor maze ala nosib, jonnatul ferdosor maze onora zaga nosib gorouk. Ya Allah pak, ya Rabbul Alamin, Allah hás gorí hususan Allah, Allah añára onorar hañse foriyad gorir, hás gorí hususan Allah ze báiye ze modot goijjé, sahaijjo goijjé, Allah tarár ahle iyalore, tarár ruzi rizgaror maze kúb beci borkot nosib goró, ya Allah. Ya Allah pak, ya Rabbul Alamin, Allah ya ki goijjé, salmot beci gorí toufik nosib goró, ya Allah. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك العافية والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم تقبل دعائنا كما تقبلت من عبادك الصالحين. اللهم ارحمنا فإنك خير الراحمين. اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. Hás gorí, incállah, hás gorí añárar uggwá báiye zasé, modot goijjé, háitta añárar cúndor asé, incállah, macállah. Toi ingila zasé motor háitta aijjó honó uggwá báiye di no fariya. Toi zasé aijjó in beci cúndor. Toi hás gorí añára uggwá mani ingila zasé bout báiye aijjó kessú musaada goijjé motor háitta. Toi yián beci cúndor, añáttu yián cúndor lage né ze? Incállah, macállah. Macállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.